No, no. ملایم باشیم و بستن خیلی نرم باشه آدم خوابش میبره بعد نیست که گاهی یک به اصطلاح تعلیمی بشه که بیدار بشه. Però per non addormentarci in questo ambiente caldo, forse è giusto che qualche elemento di vibrazione sia inserito nel discorso. مسئله خاورمیانه، مسئله اسرائیل و عراق، مسئله گروه‌هایی که در فلسطین هستن، مسئله طولانی است که بحث نکنیم، فکر نمی‌کنم که در یک چند دقیقه میسر باشه. Il problema del Medio Oriente, il problema del conflitto tra arabi e israeliani, tutti i problemi dell'area sono talmente complicati e di lunga data che non credo si possano risolvere così in poche battute. ببینید یک اصل اخلاقی اینجا وجود داره و یک پرنسیپ و یک اصلی که جنبه حقوقی هم میتونه داشته باشه که در این مورد باید از نظر دور نداره. Dobbiamo tenere in considerazione due elementi. Uno è un elemento etico e morale, l'altro è un elemento politico, non dimentichiamoci di entrambi. و اون که ما نباید زور و اشغال رو منشأ مشروعیت Allora, il primo punto è questo: noi non dobbiamo considerare la forza e l'occupazione come fonte di diritto e di legittimità. هیتلر فرانسه داشت Hitler aveva occupato la Francia, ولی تاریخ و بشریت این اشغال و منشأ مشروعیت حکومت هیتلر نداشت. però la storia dell'umanità non ha considerato questa occupazione come fonte di legittimità. و مبارزه علیه هیتلر رو از طرف فرانسوی‌ها ستایش کرد. E la resistenza a questa occupazione da parte dei francesi è stata dura. ما میگیم که یه ملتی که در تاریخ وجود داشته، سابقه داشته، نفی شد. گفتن چنین ملتی به نام ملت فلسطین وجود نداره. In questo senso un popolo che ha una storia, che ha delle radici nel passato, che ha vissuto su un territorio a lungo, si dice il popolo palestinese non è mai esistito. 4 میلیون نفر از افراد را از سرزمین خودشون خارج کرد. 4 milioni di palestinesi sono stati cacciati dalla propria terra. بخش قابل توجهی از اینا در کمپ‌ها به دنیا میان، رشد میکنن و میمیرن. E molti di questi molti palestinesi vengono al mondo, riescono a crescere e muoiono. همه جهان یعنی سازمان ملل و جهان میگه که این آوارگان باید برگردن به سرزمین‌هاشون. La società delle nazioni è d'accordo sul fatto che i profughi debbano ritornare alle proprie case. و یک سرزمین فلسطینی به پایتختی بیت المقدس نیز تشکیل بشه. E che prenda forma uno Stato palestinese con Gerusalemme capitale. اسرائیل در مقابل تمام جهان و تمام قطعنامه‌های سازمان ملل ایستاده است. Israele si è opposto a tutti i punti di vista, a tutti questi punti di vista e a tutte le risoluzioni dell'ONU su questo punto. و متاسفانه آمریکا هم تایید کرد. E l'America e gli Stati Uniti hanno confermato il punto di vista di Israele. کسانی هم که در خود سرزمین فلسطین هستند دائما تحت فشار هستند. I palestinesi che stanno in Palestina sono continuamente sotto pressione. انتخابات دموکراتیک هم که میشه و حماس دولت روی کار میاره با همه وجود با این دولت دموکراتیک مخالفت کرد. E nonostante in Palestina siano state svolte delle elezioni libere che hanno portato al governo Hamas, si sono opposti a questo risultato democratico. من میگم اگر نفی یک حکومت، نفی یک دولت، نفی یک ملت، ابراز این که باید فلان کشور محو شود بد است که بد است. Io dico che negare l'esistenza di un paese, dire che un governo non deve esistere, negare l'esistenza di un popolo è male. 50 سال است یک ملت تاریخی از روی نقشه و در بیان سخن و در عمل حذف شده و نقشه است. E questo accade continuamente a tutto un popolo e il popolo è stato cancellato per 50 anni.
این یک اصل حقوقی و اخلاقی و معنوی است. Questo è un principio, diciamo, sia giuridico che spirituale che etico. اما معتقدم که اون چی که در فلسطین می‌گذرد باید به صورت عادلانه‌ای و با توافق همه اطراف قضیه حل شود. Eppure io ritengo che il problema della Palestina va risolto con un accordo e con l'accordo di tutte le parti in causa. کسی هم حق دخالت در این اونجا نداره چه ایران باشه چه جای دیگه باشه. Nessuno ha il diritto di intromettersi in questi problemi, sia Iran sia nessun altro centrico. آنچه هم که ملت فلسطین بپذیره باید مورد قبول کنه. Quello che accetta il popolo palestinese deve essere oggetto di approvazione. اما طرح‌های صلح ما در خاورمیانه خیلی زیاد داشتیم ولی هیچ کدومش موفق نبود. Abbiamo avuto molti progetti di pace nel Medio Oriente, però nessuno di questi ha avuto fortuna. دو دلیل. Per due ragioni. یکی اینکه عادلانه نیست La prima è che non erano giusti, و حق ملت فلسطین شناخته نشه fin tanto che il diritto dei palestinesi non è stato riconosciuto. تا آوارگان حق بازگشت به سرزمین پدر مادرشون نداشته باشه. E fin tanto che non sia riconosciuto il diritto dei profughi di ritornare nelle loro famiglie, alla loro terra, تا حق تشکیل یک حکومت مردمی و ممتنی بر خواست مردم وجود نداشته باشه. fin tanto che non ci sia il riconoscimento di un governo eletto dal popolo, هیچ ترسالی پیروز نخواهد شد. nessun piano di pace potrà vincere. و به خصوص تا میانجی کسی باشد که با همه وجود یک طرف قضیه رو تایید میکنه و علیه طرف دیگری وارد عمل میشه. Soprattutto quando il mediatore è un elemento che da una parte approva tutto e approva i diritti di una parte e nega i diritti dell'altra parte. به همین دلیل من با دوستان اروپایی همیشه گفتم که اگر اروپا وارد عرصه شود Per questo dico agli amici europei, se l'Europa entra nella questione, نسبت به قضیه بی‌طرف‌تر از آمریکا به اسرائیل perché rispetto al problema è più imparziale rispetto agli Stati Uniti, احتمال اینکه زودتر و بهتر به نتیجه برسیم هست. è possibile che arriviamo presto e meglio alle nuove risoluzioni. اما آمریکا به اروپا هم اجازه نمیده که در خود دخالت. Ma gli Stati Uniti non permette all'Europa di entrare nella questione. اما در مورد گفتگو و دموکراسی Il problema del dialogo e della democrazia. من هم معتقدم که دموکراسی مورد نیاز جامعه امروز بشر هست. Io credo che la democrazia sia una necessità del mondo di oggi, هم در سطح ملی ما نیاز به حکومت‌های دموکراتیک داریم، sia a livello nazionale, هم در سطح بین‌المللی. sia a livello internazionale. در نظام‌های دموکراتیک دیالوگ آسان‌تر و ممکن‌تره. Tra i sistemi democratici il dialogo è più facile, è più possibile, اما خود دموکراسی هم میتونه موضوع دیالوگ باشه و همون بریم گفتگو بکنیم و توافق بکنیم و اون رو تقویت کنیم در سطح ملی و بین‌المللی. e la stessa democrazia può essere un oggetto di dialogo nella misura in cui ci permette di sederci insieme, di discutere sui problemi, di risolvere i problemi insieme. Grazie.